Heavenly Father, as I come to you, Father God, I thank you for this beautiful day. I thank you for life. I thank you for health and strength. Lord God, there's so many things going on in this world. There is so many things going on in our island, Jamaica. We pray for the leaders of this country. We pray for the PNP party. We pray for the Jamaica Labour Party. We pray for even those who are doing things in this country that are not right in your sight, Father. Lord God, there's a lot of people taking up vengeance in their hands. But if they was reading your words, dear Lord God, they will see that all vengeance belongs to you, Father God. Lord God, there's a lot of false prophet out there, even some of the pastors, Lord God. They are so false, dear Lord God. There's a lot of them, or should I say, there's few of them that are getting exposed to the world right now that are very false, even in your own eyes, dear Lord God. We pray for the radio stations, the people dem who work there. We pray for each and every one who owns a company. We pray for each and every one who employs poor people to work, or all class of people to work, not just poor alone. Father God, you are a great God. You are a wonderful God. You know things before even us, because you are the ones who made us. We pray for your children, who they are crucifying each day, who they are raping, kidnapping, and doing all kind of evil things to. Father God, we pray for this island, Jamaica. Lord God, it's only when there is a hurricane coming, so many people pray for it to go away, Father. But Lord God, if it wasn't for your love and your mercy, and if it wasn't for your Son that died on the cross for the world, Lord God, there's a lot of destruction come this way, and you have turned it away from us. Yet still we have a lot of wicked people in this country. Yet still we have a lot of obeah workers in this country. We have them in our communities. Lord God, for those who are indulging in criminality, Father God, we put them before you. For those who are indulging in wanted man and wanted this and wanted that, Father God. Even some of these people who are going to church, they are supporting criminals, Father. Lord God, you see them and know them. Lord God, they come every day and they act like they are better than who, are better than whosoever, Father. You know the heart of them. You know what they are capable of doing. Lord God, we have some young girls who are using them phone to give information to killers and murderers, Father. And some of these young girls have children, and they are giving information to kill off other people's children. Lord God, we have some big man and some big woman dem so wicked. We have some elderly man and elderly woman dem so wicked. Father God, we put them before you, Lord God. We put them inna your presence. We have some co-workers, some of them is so wicked. Lord God, we have wicked peoples in all kinds of denominations, Lord God, in this world. But I beg of you, Father God, you have tell us about the wicked, and you have tell us how the wicked is going to end up. Father, I beg of you to just keep me, cover me under your wings, your blood, Father God. Cover your people, cover the children, Father God. Lord God, for those who are killing innocent, for those who are setting up innocent people's life, for those who are taking life for no reason at all. You said, "Thou shalt not kill," and man still killing man. Father God, when you say, "Thou shalt not kill," it means that no man should kill a next man. Lord God, have mercy upon this generation that is on earth. Have mercy upon this generation, Father God. Almighty God, you sit high and look down low, Father God. Lord God, we put all the hypocrites in front of you. We put all the two tongues in front of you. Lord God, so many people talk in front of you, and behind your back, Father God, they are fighting against. Lord God, give us sight behind sight. Lord God, I know some of these people because of, if it wasn't because of you, the gift that you have given me, Father, I wouldn't have known them. Lord God, we have a lot of sometime-ish people. We have a lot of sometime-ish people amongst us. Lord God, we have all type of people walking amongst us, Father. So I beg of you, dear Lord, to guide and protect your people in every way and cover me under your wing. Build a shield of fence around me. I pray for my family, even though they are not with me. I pray for my mother. I pray for my father, my sisters and brothers. I pray for my co-workers. I pray for my boss and every other bosses. Lord God, I pray for those who in the entertainment world. Lord God, I pray for those who want to go in there. But Lord God, there are so many bad mind and so many people that are bad mind, don't want to see each other go forward. But Lord, we leave everything to you. We pray for those who are behind bars, Father God. Lord God, I know some of them are looking into themselves. We are not just talking about Vybz Kartel. We are talking about everyone that is behind bar doing their time. Lord God, we pray for them. Lord God, the devil is on a rampage, Father God. The devil is jumping. The devil is trying to win so many souls, Lord God. In your words, the Bible said hell is going to full. Lord God, there are so many people supporting so many things and think it is all right in your sight. Lord God, I beg of you to forgive us of our daily sins that we have committed. But these people who are doing presumptuous sin, Father God, we put them before you. We leave all vengeance before you. And thank you again, Father, and continue to be with me, Father. There are so many of them want to get rid of me, even in my hometown. So many of them who are trying to set me up. So many of them who say they would murder me. Lord God, they talk it in parable and they talk it when they see me. But Father God, I put them before you. We have all these wicked boys and gyal around us. But God, you see them and know them, Father God. And you're going to give them them reward, Father. Lord God, I am not going to put myself in trouble for them, but I put them before you, Father, and let you deal with them. For all the married woman dem, Lord God, they look so nice, and so many of them have so many different different man number inna dem phone, Father. They should remember that they have taken a vow and oath before you when they are getting the ring on their finger. Lord God, there are so many married man doing just the same. Lord God, they should remember that they have taken an oath, Lord God, and a vow before you. God Almighty, there are so many things happening around us, Father. Lord God, bless the couples that stick together and never depart until death. Father God, thank you for everything and continually to be with us all, Lord God. In Jesus' name I pray. Amen and amen.